Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вӗрентекенсем хӑйсен профессиллӗ уявне паллӑ турӗҫ. Паян Чӑваш Енре 20 пин ытла педагогика ӗҫченӗ тӑрӑшать. Йывӑр та пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та саламларӗ. Залра ҫиччӗр ытла вӗрен, вӗрен, вӗрен текен хӗвел чунлӑ вӗрентекен ларать. Ку учительсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмӗнче 20 пин ытла педагог тӑрӑшать. Ачасем тарӑн пӗлӳ илччӗр, тавракурӑмне анлӑлатчӑр тесе республикӑра нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ йӗркелеҫҫӗ. Икӗ сменӑпа вӗрентессине пӗтерес тесех иртнӗ ҫул Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче шкул ҫумне 108 вырӑнлӑх, Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра 120 вырӑнлӑх хушма ҫурт хӑпартнӑ. Ҫитес ҫул Шупашкарти сад микрорайонта 1650 вырӑнлӑх ҫӗнӗ шкул уҫӑлмалла. 2024 ҫул вӗҫне Чӑваш Енре виҫӗ ҫӗнӗ шкул хута каймалла. Вӗсем Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта, Ҫӗнӗ Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи тӑххӑрмӗш микрорайонта тата Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче ҫӗкленмелле. Концессипе килӗшӳллӗн виҫӗ вырӑнта пӗтӗмпе 3300 ача валли пӗлӳ ҫурчӗсем пулмалла. Ҫавӑн пекех халӗ Сӗнтӗрвӑрринче тата тӗп хулари Университет микрорайонта шкулсем хӑпартаҫҫӗ. Вӗрентекенсен аллинче пӗлӳ тӗнчи. Вӗсем ачасене пӗрремӗш хут ҫырма, вулама вӗрентеҫҫӗ. Вӗсен яваплӑхӗ те пысӑк. Хӗрачасемпе арҫын ачасене 11 ҫул пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. Ҫак ӗҫре пуҫаруллӑраххисене пӗрерӗн-пӗрерӗн сцена ҫине чӗнчӗҫ. Тӑватӑ вӗрентекен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ пулса тӑчӗ. Вӗсен йышӗнче Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче пурӑнакан Раиса Федорова та пур. Раиса Анатольевна 32 ҫул Кивӗ Эйпеҫ шкулӗнче ачасене ют чӗлхене вӗрентнӗ. Учитель профессийӗ вӑл ытти профессисенчен питӗ уйрӑлса тӑрать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен кунта ҫамрӑк ӑрупа ӗҫленӗ чухне, паллах ӗнтӗ, начар ӗҫлеме май ҫук. Ачасем вӗсем хӑйсемех лайӑх ӗҫлеме хистеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем шырама хистеҫҫӗ. Вӗсемпе тӗрлӗ конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнма питӗ интереслӗ. Пултаруллӑ ачасемпе ӗҫлеме тата та интереслӗрах. Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ тытӑмӗн хисеплӗ ӗҫченӗсен йышӗ те ӳсрӗ. Хальхинче ҫак сума ултӑ педагог тивӗҫрӗ. Ольга Гурьева Красноармейски районӗнчи Тракри шкулта вӗрентекен. Педагог пулса 35 ҫул тӑрӑшать. Ачасемпе ӗҫлени питӗ килӗшет. Шкулта эп хама тупнӑ тесе шутлатӑп. Нимле ытлашши паллӑ ӗҫ тунӑ тесе шутламастӑп. Килӗшнӗ ӗҫре ӗҫлетӗп ҫав кӑна. Хама эп ҫавӑн пекех пӗчӗк ача пек ҫамрӑк туятӑп. Вӗсене кӑшт ҫӳлерех ҫӗклеме тӑрӑшатӑп, хам вӗсен шайне анма тӑрӑшатӑп. Эпир вӗсем пӗр-пӗринпе ҫураҫу тупатпӑр та, пире ӗҫлеме питӗ аван. Тӗрлӗ шайри тавҫӑрӑвӗпе Хисеп грамоти нумай парса чысларӗҫ вӗрентекенсене. Ачасенчен сӑваплӑ ҫын тума тӑрӑшакансен ячӗпе сцена ҫинче темччен ырӑ сӑмах янӑрарӗ.